ودرب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. ثلاثيات مع الدكتور يوسف المهوس. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана, Абу Дауд дийцина долчу, Албани сахьихь лерина долчу, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан Аби Умаматул Бахили лаьцна. Пайхамар элира аьлла: «Кхо къонах ву, АллахӀ Дала шен ларво, Ӏалашо тӀелаьцна». Муьлха кхоъ ву техьа уьш? Дуьххьарлерниг. ГӀазоте араваьлла волу къонах ву-кх. Нагахь санна и дӀакхалхахь, шахӀид ву хир ву иза, гӀазот декъехь хир ву иза. Нагахь санна ла ца леш цӀа вагӀахь, йоккха ял йохьуш, хӀонс йохьуш цӀа вогӀур ву иза. Иштта волу къонах АллахӀ Дала шен ларво, Ӏалашо тӀелаьцна къонах ву аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа къонах. Ша маьждиге вахана волу къонах. Маьждиге лелаш волу къонах. Нагахь санна и дӀакхалхахь цу хьолехь, ялсаманчу гӀур ву иза. Нагахь санна дӀа ца кхелхаш шен хӀусаме цӀа вагӀахь, йоккха ял йохьуш цӀа воьрзур ву иза. Иза АллахӀ Дала шен ларво тӀелаьцна волу къонах ву. КхоалгӀаниг, шен хӀусам чу вахча салам луш ву къонах, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла. Шен ден-нене, йиша-вешин шен хӀусамехь салам луш ву къонах, иза АллахӀ Дала шен ларво тӀелаьцна къонахойх къонах ву. Тахана вай цхьаболчу наха шайн цӀа бахча салам ца ло, йой, цӀахь дуй вай, мичахь ду вай олу, салам ца ло цара. АллахӀ шен ларво тӀелаьцна къонахойх къонах ма ву шен хӀусамехь салам ларжош верг, шайн хӀусамашкахь салам ло. АллахӀ цӀе ма ю, ассалам бохуш ерг АллахӀ цӀерашах цхьа цӀе ма ю. ХӀокху хьадиса цхьаболу Ӏеламнаха кхечу агӀор маьӀна даьккхина. Шен хӀусамехь салам даржош волу къонах, АллахӀ Дала цуьнан хӀусам фитнах ларйийр ю аьлла. Делахь гӀоле долу маьӀна, тоьлуш долу маьӀна ду. Салам луш волу къонах шен хӀусамехь, АллахӀ Дала ларвийр ву, Ӏалашвийр ву аьлла долу. АллахӀ Дала шен элчан суннатехь дӀадаха ницкъ лойла вайна.